Gɔaa ɛn dämandun Yɛɛr. Cä ben kä yɛ dɔɔp piny lɛt i̱ muth, ta̱a̱ duëël mi cä ku lɛm ni nuur kä cɛ piny moc kɛ ti̱i̱t mi di̱i̱t raar. So jɔɔcɛ dɔɔc cäŋ cɛ bɔy yɔ gua̱a̱th tɔr guic yɛn ɔmɔ gɔaa kɛ liŋ yɛn jɔwdä. Inɔ. So nɛɛrɛ yɛ, kä lar yɛ tɛth luac yɛ nɛy diaal in my viewer. Kɛɛl kɛ nɛy tin lɛt bum kä dee nuɔr dee unity diɛn dee kɛ unite dee kiɛ dee unity dee gaŋ di mɛni mɛ bɛ wä nhiam ɔ. So gaŋ dee jɛn bi kula wä bɛ wä mi wä kɔn wä päl ba jɛn bɛ dak bä. But mit gaŋ kɔn so lar yɛ tɛth luac yɛ nɛy ti tek gaŋ dee. Kä ɛn dee lar wee cä ben walɛ cäŋ 31. Ala guut path. Guut pay wäl, ruɔ̱n 2025. Nɔnɔ. So lanɛ ben in kɛ lɛri comni kɛn ta̱a̱ gaŋ kä wee dee kɔr gaŋ gua̱n tɛɛr di. Inɔnɔ. Ɛn cä ben kä yɛ walɛ, thank you, thank you, welcome, my brothers. What? So ɛn cä ben kä yɛ kä mɛn go̱o̱rä bä lat, mɛn bä ruac thi̱n ɛn tämɛ. Ba agenda kɛl ɛ cäŋ bɛ bär. So agenda bä ruac thi̱n tëë kɛ riɛt mi go̱o̱r bä lät kä nɛy tin bä la̱r nɛy tin däk unity. Tin ci rɔ rial kɛ ba unity nuɔri ba däk bi nuɔri jal go̱o̱li. So tëë kɛ riɛt mi go̱o̱r bä la̱r kɛ in general. Kuɛ ca na bia pal kɛ ɣöö, dak kɛ unity wa nath ba na päl, no, never. Ba kɛ dhil la̱r kɛ duɔɔr cäŋ bi kɛn kulɛ lo̱k. I̱ yɔ mi ca raan cu la duɔɔr ɛ gua̱a̱ bɛɛr kä cɛ ŋuɔ̱t cɛ nhɔk. Ba cu guic ram mɔ cɛ yɔ̱ŋ, ba cu pal nyiŋ kɛn gua̱a̱m bɛ ku lɛt kɛ la̱t ɛmɛ go̱o̱r mɔ. Ɛ jɛn. Gua̱a̱ len camera cɛ lɛl kä piny, lɛl cɛ on bä, cɛ bright, but cɛ lɛl. So ba ka lar kɛ duɔɔr. Kɛ unity nuɔɔrä. Dakdɛ. Ɛn wee jäl kɔn gööl, ɛ jɛn ku kɔl nɛk ɔ walɛ. Kɛ jɛn ku kɔl thil luɔt kɛ jɛ mɔ politically. Kä jɔɔcɛ bi culture an bä bɛ bath. Kɛ ca unity dan ca tiath juɔɔr kɔ̱kiɛn. So ku kɔn support ni nyiŋ juɔɔr ti kɔŋ can rɔ dak kɔ kar nath. So jɛn kulɛ jiɛk kɛ unity. Mi tëë nɛy ti rial kä ti dee unity däk. So bakɛ dhil a lar kɛ duɔɔr. Bakɛ dhil a luek. Inɔ. Kä thil nɛy ti kɔŋ ti bikɛ luäk bä bikɛ luäk ni kɔn in ti kä social media tin cɔal gaat nuɔɔr tin ci rɔ organize bum kä ba unity ba lat. Kä kɛ ri̱c ni kɔn kɛ riwdiɛn. So ɛn bɛ lat cɛɛt ɛmɛ, cɛɛt mi ca kɔn lat nɛy wut mi ci kɔn lat nɛy kä thar pa̱a̱m. Ala mɛ la cɔal Makɔt kä bɛlɛ. Ku la gua̱th in ca bɛ lat la rɛk min thiek ŋa̱t ɛ la Mazuri, la cɔal kɛ Mazuri a. Inɔ. Gua̱a̱th mɔ jɛ la rɛk la ji̱ kul ni diaal, kul ni da̱ŋ diɔ̱k diaal a kɛn wi̱i̱ a kɔk thi̱n. So ca bi lat ɛ wanɔ kɛ junction to Itang. So kɛ 2018 la nɛ wi̱i̱ a muɔ̱ŋ thi̱n la nɛ jiɛn ta̱a̱ mɔ ŋi̱eecɛ la teacher kä primary school, ŋi̱eecɛ grade 8 kɛn grade 7. Inɔ tëë wut mi di̱i̱t mi la nɛ wi̱i̱ a jɛ gua̱c cäikɛ. Ɛn gua̱c cäikɛ kɛɛl mɔ jɛ la nɛ a jek thi̱n wut mi di̱i̱t mi diɛ jɛ dee tɛ around 60 year and above tɛ te run ti jɛn bäkɛl wä nhiam. So ni ciaŋ la nɛy ben jɛ ɛn gua̱c yɔ mi nɛy ben kutɛ bi nɛy col cay bi math kɛ cay bi nɛy te mɔŋkä jäl nɛy la ji̱ South Sudan ni ŋuan kä ɣöl nɛy bɛ la refugee kä kɛm yɔ mi ci lat ɛ lɔŋ bi nɛy ben la ti ciɛɛr ŋuan bi nɛy bi nyuur cafeteria bi nɛy wä loc jɔk thiaŋ loc nɛy rɛy kɛm. So gulɛ te gulɛ ruac ni wä ti la nɛy la ka liŋɛ. Ruac nɛy la nɛy pɛl kɛ ji̱ South Sudan. Ti la nuɔɔrä kä kueth nɛy ji̱ Ethiopia ikɛ nɛy ti kui̱c politics kɛ dɔr ti nɛmɛ nɛnɛ la nɛy ka kueth ni ciaŋ nɛy ruac kueth nɛy kɛ riɛt. So wut ɛmɔ, mëë cɛ wä ŋɔ̱a̱ŋ gua̱a̱m ɔ thilɛ mi la lar la bitɛ biɛtɛ bi nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ wanɔ gulɛ kɛ liŋ. One day ci nɛy ben kɛ wut kɛl mi di̱i̱t mi lät kɛl la security guard kɛ nɛy kɛɛl. So tëëkɛ yio̱w training dee a ka̱m nɛy. Cu nɛy yio̱w lo̱k ɛn ɣöö bɛny nɛy piny cu nɛy yio̱w banɛ wä kɛɛl diɛt bi rɔ lo̱k go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kä thuk. Nɛy nööŋ wut ɛ di̱i̱t ɛmɔ ri̱c wut kɛ nɔmɔ. So mɛn ci nɛy bi nyuur kɛ gua̱n di̱i̱t gua̱a̱k cafeteria ɛ nɛy maath ci nɛy loc kä mɔŋ damɔ wän. Cu wut cu wee ɛn bä ku riɛt ɛ walɛ gaat dämaar mɛn cia ben kɛ wut ɛ di̱i̱t ri̱c dɛn ɛmɛ kä cɛ lat ni jɛn the same speech lɛ yɛn ɛmɛn lat tëë riɛt ɛ bä ku lar. Cɛ gua̱n di̱i̱t thiec ma bä thiec ni cɛn thiec dhɔl tiɛn dhɔl tiɛn ɛn ni caŋ la kɛn ɛ ben kueth in gua̱a̱k kueth kɛn ji̱ Ethiopia, ji̱ Ethiopia kui̱c kɛn politic jɛn kua lar jiɛ ɛ bunyä kɛn bɛr kɛɛl kä lɛɛndiɛn. Cɛ thiec in te ji̱n yɛn ji̱ Sudan in la nuɔ̱ɔ̱r Sudan, South Sudan. So lɛ yɛn a car in te lɔcdun pɛl yɛn. Ci wut ɛmɔ wee dee kulɛ kɛn in nɛy pɛl di cɛ wee cia pɛl. Cɛ wee cia pɛl. Kɛ pɛl mi ci Kuoth ɛ ka̱m mi ɛ mi di̱i̱t mi ku la luäk in rɔɔdu jɛ la bi rɔɔdu gaŋ kɛ jɛ thilɛ mi diaal riɛk kɛ ji̱. Cɛ wee gar mɛ ku yɛn ɛ guiy ti ram mi ci dhɔr ɛ da̱k mi jɛl la dääk däk dhɔr ɛ ni nhiamdɛ kɛn ɛ pɛl luäŋ ɛ län ɛ la bɛ pɛl a flyer bi ciën rial kä ci dhɔr ɛ da̱k cɛ thil dhɔr ca homeless. Mi dee raan ben ŋi̱eec ram mi te dhɔr mi kän dhɔr ni dak. Cɛ wee di car pɛl cu gua̱n di̱t guɔ̱ɔ̱r wi̱i̱r piny cɛ wee thuɔ̱k. Riɛt ɛmɔ cɛ ɛn dee luaŋ kɛ loc. Mɛni kɔn bä cu nɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛ riɛt ɛ bumbum. Kɛ ɣöö puc mi pɛli ci dhɔr dee dak. Kɛ ɣöö pɛl käm Kuoth ji̱ ni̱i̱ kɛ ɣöö bi rɔɔd gaŋ kɛ ti diaal bi mɛn dee yi moc riɛk bi ŋa̱c bi puɔɔrɛ kɛ ɛn ni ben so bi rial kɛ wisdom i̱ Kuoth ɛ ka̱m. Nɔmɔ kuay lar nɛy in däk unity kɛ ɣöö nɛy in däk unity in ta̱mɛ däk kɛn ɛ dup ti ŋuan. Kɛ la raan ɛ bä ciɛ dɔ̱ pɛli ji̱n kɛ ji̱n duaar in te ni wi̱i̱ nath. Ala cirkɛ kundhur mi kualɛ wä mi lakɛ gua̱a̱th ala rial kɛ gua̱a̱th wä bɛ wä ben ji̱ tua̱a̱k kɛ cik te tua̱k kä te puɔ̱nydɛ tuäk bɛ ben gua̱a̱n ca clean bɛ ben nyɔk mɔc kɛ tua̱k bi na loc ni thi̱n lak jɛ. Kö ba wä rial kɛ unity kä ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱ri diaal dee ro̱diɛn kɛp kɛɛl bi wä ben kɛ tribal things ti nyɔn nyuɔ̱ɔ̱n thil luɔ̱n dee lat ɛmɛn. Ji̱ ram mi wut mi guic kɛ la ɣöö dɔ̱ ji̱ ram mi ŋuɛt mi tekɛ mi energetic dɔ̱ di tekɛ run ti 30 kɛn run ti 20 something. Mi guic kɛ ji̱ la jɛn ji̱ ram mi dee na lat lat kɛ ɣöö ji̱n gat tɔt ŋot ŋiɛth gɔaa. So di riɛk a te nhiam nath ɔ jɛn ji̱n dee luaŋ ɔ kɛ ɣöö bumi kä ŋot ŋiɛth bä kɛ ɣöö ji̱n ŋuɛt ŋiɛth tëëkɛ ti gɔw ti dee car dee la naath. Bi wä pɛl kɛ mi jiääk bi kuɔk wi̱i̱ nath in gua̱a̱m ji̱ social media kuuk jɛ naa mi ci rɔ lot. So bi car pɛli kä jɛn dɔ̱r mi. Kɛ ɣöö ku pɛl an la ŋu. Cä mɔ wä kɔr a gui̱n te wä kɔr a social media ni ɛn ta̱mɛ la ni ruac ɛn ta̱mɛ. Cɛn dee mi lar cɛn a lar kɛ way ɛn nuɛr la bä fraud kɛ jɛ puɔ̱cɛ. Kɛ ɣöö ro̱l ta̱thi̱n la rɔ fi ji̱ ta̱thi̱n la homeless kɛ ɣöö i̱ dhɔrɛ ɛ dak jɛn kualɛ jal pac pac ji̱ ro̱l. So ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛ ci wecdu cɛ dak. Ci bi lan lɔr ci bi lan ɣöö bi na disunite. Ta̱a̱ mɛn go̱o̱r unity dee ta̱a̱ mɛn cia te riɛk a lat yɛ gɔaa cɛ mëë cɛ lat yɛ kä video ɛ fan. Unity ca lɛl ba. Mɛmɛ kun nɛ kɔn tɛl nɛy ni ŋuan thia̱k kä unity ba luaŋ mɛ ca luaŋ ni wal. So ca nɛ lat. Unity ca dee luaŋ ni wal mi wal ɛ te kɔn te ram ji̱ cie te kɔn ji̱ cie ni kɔn te kɔn kɛ unity cua ca rɔ thil unity. Especially kuanɛ kɛp ni kä Puot Cɔɔt Giɛɛr kä ŋuɛt Puot Cɔɔt Giɛɛr ɛ wä jɔk. Ala nɛy ti tekɛ run ti 70 ni ta̱mɛ wä jɔk. So ta̱a̱ mɔ kɛ li̱w te nuɔ̱ɔ̱r tekɛ unity. Kä nyuur na bä la wa ciɛ ŋak ciɛ ŋak te na ni kɛ ta̱a̱n te na kɛ jɛ ben ɛ pekni. Duuni ɣöö mɛ la unity nuɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö mi cikɛ yiëëth kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ba wiɛɛth diɛl yuth mi ɛ nɛy ti ya thok diɛl liŋ bikɛ yiëëth ɛ kɛɛl at one. So nɔmɔ nyuuth jɛ mëëdan ɛn ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱r tekɛ kɛ unity. At that time ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ ben thil unity. Kä mɛn nyuuth thil unity kä nuɔ̱ɔ̱ri ŋu ci ɣöö cɔl kɛ rɔ kɔn diaal canɛ dör kɔn päl ɛ na ci rɔ cɔl ci ŋak. But ɣöö ci nuɔ̱ɔ̱ri a nɛy ti kulɛ jiɛɛn ku tha̱a̱ŋ diɛl ti kui̱c mi yɛ la raan wiaa bä näk ni ji̱ dhuaariɛn ji̱ payam wädiɛn pa̱ny bä ben dua̱c ni pa̱nykiɛn mac i̱ kɛ interest dɛ kä rɔaadi. So ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ rɔ disorganize into different small group. Kä nɔmɔ jɛn ku nuɔ̱ɔ̱rɛ ku gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ ku lɛt thi̱n bum nɛy tin pɛl tin ŋäc jɛ ɛn nɔmɔ mi wee te thi̱n kɛ gua̱a̱ bɛɛr ŋu bi wä tuɔɔk. Dual naak mɛ bi tuɔɔk nhiam mi palä ti tuɔɔk tin te thiakä. So mia dee tuɔɔk nhiam ni mia guic kɛ ni ɛ nɛy tin pɛl tin dɔ̱ ci raan Kuoth ɛ cak ŋiɛth mi tɔt mi la guic i̱ jɛ kɛ ɣöö ŋiɛth ɛ ɣöö bi guic kɛ mɛn bi wä tuɔɔk nhiam gua̱a̱ mi. So mi bum bum. Dee jɔɔc ɛn gɔaa ni ɣöö dee kɔn dee unity wä mi däk kɛ piny. Mɛmɛ dee ram wi̱i̱ a cuŋ ni gua̱a̱r dämɔ dee ram mi te ja̱a̱n dee rɔ ŋi̱eec kɛ culture ja̱a̱n dee gar ŋi̱eec thok ja̱a̱n dee ka ja̱a̱n dee ram ci wä rɔ juɔɔr dee gar ŋi̱eec thok juɔɔr dee ka juɔɔr tɔ̱ni. So dee nuäär dee look forever dee nuäär dee disappear dee thil. Ŋäc yɛn ɛ jɔɔk ɛn ɣöö tëëkɛ mi la yɛn ɛ kuän kɛ history yɛn nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n la na kua moc kɛ ti jiäk ti yɛr ŋi̱n nath yɛr yɛn unity. Yɛn lɛ yɛn a kuën a puc ci raan gɔ̱a̱r kä yɛ la jaak ŋäc ji̱ tëë dor ti ci disappear ti thi̱n wal but la kɛn disappear. Ci Ethiopia tëë dor disappear ti kuac thilɛ kɛn ta̱mɛ. Kä tekɛ ni ji̱diɛn kɛn kɛ thuk lia̱a̱ ka̱a̱thin but ca disorganize ca la̱th ji̱ dor ti kɔ̱kiɛn. Ca tha̱a̱ŋdiɛn ca assimilate wä Roma ni ci ka wä Roma ni ruac kɛ thok wä Roma ni thokdiɛn kɛn culture ni ruëëc ɛ thil. Dor te ca lɛ kɛk ɛn ta̱mɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣän ɣöö tekɛ thi̱n. So kɛ jɛn ta̱a̱ mi cɛ ɛn ta̱a̱ lät kɔn mɛ ta̱mɛ ku yɛn la lät. Bi ji̱ yun te wä thi̱n ba piny lak bi piny dee puath bia ben kɛ tuak bia bi lak gua̱a̱ ca lak. Kok yi kuk yɛn a ti jiɛk ti ro̱o̱diɛn luɔt. So ŋu lot yɛn ɛmɔ kɛ ŋu nhɔk yɛn ɛmɔ dee nuɔ̱ɔ̱rä dee thil unity. Ala ji̱ raan mɛn gɔaa kɛ ji̱ mi ji̱n kuäär community ɣän ɛmɔ la bi kä bi kööb min gaŋ ni community dun kä social media. So gɔaa i̱ bi pec duyu gɔr la ji̱n kuäär community ɣän ɛmɔ ji̱n kuäär Maiwut, ji̱n kuäär Loŋcuk, ji̱n kuäär Nasir, ji̱n kuäär Ulaŋ, ji̱n kuäär county ɣän mɛ te thi̱n ɣä Fangak ki Bɛtiw bi ben bi title bi gɔr ɣän kuäär play ni into ɛn nɛɛni bi a ruac yi kui̱ nɛɛni kun. Cu nɛy tin lät unity nuɔ̱ɔ̱ri cukɛ destroy. Cu duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r kä social media mi thil luɔt. Mi thil sen, mi thil mi bɛ luäk na kɛ time mi te na ji̱ riɛk kä mi. Kɛ ɣöö kɛn tin lätdi, so bikɛ na nöŋ riɛk, bi na rom kɛ jɔkdu ba mɛ latkɛ ba päl. Kä go̱r kɛ ɣöö mɛ latkɛ mɛ, dee dhil la lät kɛ ɣöö jɛn bi kɔn luäk, kɔn diaal. Ci ma wä wa play ni ɣöö kɔn ciɛ ŋɔk ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n thil luɔ̱ɔ̱n. Mɛn dɔ̱diɛn a bä nyɔk a lät yɛ. Ala yɛn cäŋ bi raan a lar ɛn raan rɛɛk bä lar ɛ ji̱n ɣaal. So thil raan rɛɛk mi la ŋot kɛ pek i̱ kɔn ciɛ ŋak i̱ wee dak tëë nɛɛni. So ram mɔ ɣaal. Ɣɛl ci ɣöö jäl ɣɛ biɛy ni jiɛk ɣɛl ɛ ŋiɛth. Ŋiɛth mi kɛn ni tekɛ ɣöö nɛy diaal i̱ gɔaa na mi ŋuan na i̱ jɛn dee duɔ̱ɔ̱r lua̱ŋ ɔ. Kɛn ɣöö rɛk la ji̱kɛ bä cikɛ ram mi gua̱r rɛɛk bä la ga̱a̱c la wa ram mɔ raan ciɛ ŋak ca mal ŋa̱ckɛ köö cɛ rɔ rɛɛk phrase ɛ raan ciɛ ŋak. La ja ga̱a̱c ɛ jɛn tëk rɛɛk ɛn ɛmɔ. So mi ŋot ɛ kɛ ɣöö pɛɛt a kɔn ciɛ ŋak, ɛ kɔn ciɛ ŋak te nɛy ni te nɛmɛ nɛn lät differences. So ken thibi kɛn ɛ liŋ kä ji̱n bä ci ji̱ raan rɛɛk. So ji̱n ɣaal in di̱i̱t in ka̱n nɛn duuni ɣöö ci kuänh ɣɛɛl kɛ biɛny ni gɔw. So cɛ bi gɔ̱a̱n ɣöö bi na disturb, bi na moc kɛ decision ti jiäk ti bi cär nath ya̱r ti ku na lɛ thil jɔk wa mi latkɛ mi gɔaa mi dee nuɔ̱ɔ̱r rialikä. So mɛn kua play ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy ti gɔw tin ŋäc ŋɔak ɛ ɣöö ba nuäär bikɛ mat di nuäär kɛɛliw ci ma ɣöö ti ji̱ käny kɛ lɔw kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ji̱ Fangak kɛn ji̱ Bɛtiɛw. So nuäär kɛɛliw in general bä mat di ba riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ ba kul lɔ̱ŋ. Riɛk ɛ näk kɔn. So nɔmɔ cärɛ kɛ jɛ ɛ gɔaa. Ci rɔɔd bia jiɛc mi̱th ri̱ŋ man lɛ̈k i̱ ria̱ŋ bi wä kɛn i̱ diit ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n thil luɔ̱ɔ̱n i̱ dɛp i̱ na ji̱ social media lɛ ti jiäk ti ro̱o̱diɛn luɔt. I̱ köö ci ria̱ŋ guic jɛ dɔ̱ ci riɛk tin tuɔɔk. Guic i̱ kɛ waŋdu kä ci kɛ ŋäc ɛn ɣöö kɛ ti jiäk i̱ jiäk ɛ kä ji̱. Yɛr kɛn ni gua̱a̱t ti thi̱n. Köö cäŋ ku tekɛ Western world wanɛ ŋot ɛ ji̱ nuɔɔr. Kueth ɛ kuɛth nuɔɔr guam i̱ kuɛth ji̱ kɛ jɛ. Köö ci riɛk ɛ jiök rɔɔl ɛmɔ. Camä ni nyiŋ nath ti dho̱r nath. So thil i̱ duɔ̱ɔ̱r mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak ci dee car ɛn ɣöö cak ti̱i̱l cɛ ben gua̱a̱k gɔaa. Kɛ ci wecdu ci ji̱ la̱t ɛmɔ. Ca la̱t ji̱ kɛ kual ɣä nööŋni ji̱ la̱t refugee mi ba ben nyuɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ ba i̱ ben luäk. So dee ŋuɔ̱t di nɛ kun yu par wec duŋ kuay luɔc jɔk ŋi̱i̱c gua̱a̱n bi ŋɔ̱a̱ŋ kawa̱a̱cni. Duŋ kawa̱a̱cni ŋɔ̱a̱ŋ ba wec yɛn ɛ car ti luɔc jɔk di kul ɣä nyuuni. Kä däk wecdun ci na ci mɛn ku dee wec kulɛ rol ci lät lät ni ti nyuɔn nyuɔn thil luɔɔn ji̱ social media. So yɛn lueek ro̱o̱dun yɛn nɛy tɔ̱ni. Bɛ lat yɛ frankly ɛn mëëdan cɛ jiök ɛn I'm not scared of anyone. Ram mi yɛr interest in dee na kulɛ rialikä. So ba ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn gua̱n tɛɛr. Kä ram mi kook mi jiääk thi̱n mi ci rɔ lot gɔl jɛ cɛ nhɔk dɛp ɛn na. So ram mɔ ram mi jiääk. Mi tëë mi lot i̱ ŋu cia bi ciö na ben ka̱m raar bi lar ŋak mi lo̱k ɛ duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ ba liɛŋ yɛ. Kulɛ jal gɔl ina lɛt ti jiäk bi mi jiäk ben yɔr kä social media gɔr ti nyuɔn nyuɔn i̱ liŋ lɛt i̱ ram ci yɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ ŋɔaani. So yɛn nɛy ti yɛn tɔ̱tɔ̱ lueek rɔɔdun. Ala yun ti nuɔ̱ɔ̱r nɛmɛ ca bi nhɔk ɛn ɣöö ba däk. Kɛ ɣöö tiɛɛn ni ɣöö cia kulɛ kui̱ɛrɛ ɣän ɛ nɛy. Nɛy diaal ëë ruac kɛ kui̱ yun tekɛ nuɔ̱ɔ̱r cia kɛ lɛl, cia kɛ scared, ci na dual. Ram ruac jiɛc bɛ wee lat yun ti nuɔ̱ɔ̱r bia lat kä ti jiäk bia ŋɔak lat ni gua̱a̱ ti jiäk ti lat yɛn division in nyuɔn nyuɔn thil luɔɔn mɛ bi duɔ̱ɔ̱r da̱k ala baŋ. Bia kulɛ bä raar i̱ nuɔ̱ɔ̱r i̱ ca bi luäŋ kɛ organize kä yɛn yɛr naath. Yɛn nɛy ti tha̱a̱ŋdun ca background ni kɛn ŋäc. So lueŋ rɔɔdan ji̱n mi ji̱n nuɔɔrä ŋi̱i̱c jɛ ji̱n gat nuɔɔrä ɛ ɣöö bi play ni mɛn dee nuɔɔrä luäk. Mi ji̱n comedian bi comedy di bi lɛl bi caap lat bi lɔc nath tɛth yɔn ca inɛn. So bi ta̱a̱n bi riɛk ɛ te wi̱i̱ nath bi raan riɛk lɛ ruëëc kɛ gua̱a̱t tɔt bi lɔcdɛ tɛth. Ji̱n panan bi diit ku bi kɛ kɛt so diit i̱ yɔ bi kɛ mi moc ran bi kɛn bi rial kä ram liŋ kä mɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ contribution ti gɔw cu ɣöö bi nööŋ ni jɛ ku social media ku ben dominate kɛ ɣöö kɔn cieŋ a kɔn ɛ ti ni te nɛy ni. So ji̱n gua̱n kac kä ku lɛ pɛl ji̱ kä pɛl ni ci wecdu dak. Tëë ram mi thil wec mi homeless mi dhɔr dak mi dee wee pɛl. Kä jɛn kuay la riɛt gua̱n di̱i̱n daan kɛ ji̱ riɛt ɛmɔ la na ti mɛn täm. Cɛn dee mi lar ɛn yɛɛr mɛ pɛl. Kɛ ɣöö ci wecdɛ dak jal ɛ la refugee. So ji̱n mi dhɔr dak ci wä cɔl pɛl. Mi ŋi̱i̱c ŋɔak ci dee car kɛ ɣöö ba i̱ thiec mɛ i̱ pɛl mɔ ŋut däk wecdu. Dee däk ɛ ti̱i̱ni ŋu kɛn i̱ rial kä mɔ. Kɛ ɣöö pɛl ɣöö di rɔɔd luäk di environment ti thi̱n di lat di protect. So pɛl an mɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ pɛl kɛ ɣöö ku raan la jiɛn kɛ lom bi kulɛ wä kɛ juɔ̱ɔ̱r bi kulɛ wä jiɛ ŋak mɛ tëëni ku nuɔ̱ɔ̱rɛ ci ji̱ lɛ wä gɔany ci jɛn kulɛ däk kɔn kam na bi politics cuŋ ji̱ dan ba kɔn ben däk ba buɔ̱m dan ba ben däk wecdan. Ci jɛn pɛl cɔl kɔn ɛ pɛl canɛ politics wä define ɛ lom ram mi gua̱n luɔm mi jäl kɛ wɛɛr kam ni nath i̱ jɛl a politician. Ci kɔn define jiɛk kä politics wä how to polite citizen. Kɛ citizen bi kɛn ben la rual kɛ kɛ cam kɛ nyin kiɛn kum. But kum kɛ pɛlɛ cɛ faulty ku dal kɛ ba ben ɣer la dal kɛ ni kɛ cäŋ kueth kɛ na. Kɛ bi kulɛ kam dɔn ba kuakiɛn ba tɛk den kulɛ naŋ mɛth ku na lɛ mi thin. Ca min define ɛ lom i̱ ɣöö jäli ɛ wɛɛr wi̱i̱ na luɔm kä ɣɔm na i̱ jɛn politic. Ɛ definition dee kulɛ jekni. Kä mi jalap ŋi̱i̱c kɔn kɛ ni jiɛɛk ɛmɔ. Jalap ɛ te cia guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ji̱ ram mi ŋäc gɔ̱a̱r. So lap ni a ciek ni, ciek ta̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëdi. Ciek policy wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛy tin jiäk ɛlɔ̱ŋ tin wec ro̱o̱l yɛn ni run ni jɛn ko̱r kɛnɛ lia̱a̱ kɛn jalapni. Everywhere. Wi̱i̱kiɛn jiäk kä Africa, jiäk wi̱i̱kiɛn kä Asia. Ɛ kɛn, kä ci, kɛn ci wec thiäŋ ɛ tɛk kä Europe guamɛ, kɛ la refugee tin jɛl la illegal migrant. Kɛ ci wecdiɛn kɛn däk kɛ kui̱ ŋɔaani, kɛ jɛ lomdiɛn mɔ mɛ kɛn politic define ɛ lom. So mi bi ka ideology jalap, ku ji̱ la ŋa, kɛ ji̱ ram mi nööŋ ni dak mi yɛr inɔ. Kɛ jalap ɛ cɛytan. Ɛ jɛn kua lo̱k ɛmɔ liŋ li̱nh in tamɛ lo̱k kɛ kua deport back. Ku kɛn kuɔ̱ŋ liŋ li̱nh kä dual liŋ li̱nh kɛ däk kɛn ŋuɔ̱t ti kɛ rial kɛ mi raan ti riɛk wecdɛ ba dhim. So cua raan cia bi bɛ ka̱a̱c ben ka̱a̱c kɛ ti ŋa̱c kɛ background kiɛn. Jalap gɔaa. Kɛ ram mi cɛytan tëëkɛ politic ŋäc. Ci jɛn kul da̱k ro̱o̱l yɛn kɛ jɛn näk kɛ rɔ näk jiɛk ba raan mi näk ni social media ba guic nɛ kɛ ti lɛl i̱ jɛ la cap ɛn te na lɛt kɛ jɛ mɔ näk kum raan nhiam nath bi lɔc nath kul jiɛk ni lɛl. Ci col ni raan mi a näk ci ram mi ɣaal. So dee lar nɔ ideology jalap ideology kä jalap dictator. Ɛ jɛn mɛn cä go̱rä bä lat ɛ jɛn bi na diaal ben thin ɔ ba bi lat. Kun a convert kɛ Islamic kɛ buɔ̱m kɛn culture. Yɛrɛ culture na kä culture ɛ way of life. Mi kuth ɛ cak ɛn ɣöö bi tekɛ jɛ. Ala riwdɛ ci create raan. So any culture kɛ liw kuth rial ɛ kä mɔ according to your environment. So bɛ kulɛ wä kɛ yɛ tin bia cam kɛn tin bia lɛr ɛ ŋu bɛ kulɛ lath lɔcdun la gɔw kɛ yɛ. Mi ca gɛr ma cia jiɛk bia tekɛ different. Kɛ ta̱a̱dun ɛ wän. So bɛ jɔɔc bi different diit bɛ jɔɔc bi wec bɛ jiɛk bɛ dak. Ɛ mi dee kɔn ku ben däk wec ɛ ku raan rɔ ben lɛli. Ɛ ta̱a̱ kɛ jalap, ɛ ta̱a̱ kɛɛl kɔn jalap. Kɛ ka̱a̱cni, jalap ram mi gɔaa. Mi ti kɛn jalap ma ji̱n ɛ kɛn yɛn ɛ yɛr yun ti nuɔɔrä. Mi no̱o̱ŋ ni ideology jalap. Kɛ jalap ŋa kuɔl kui̱c, ɛn yɛr mi dee kui̱c. Jalap dap kɛ rɛydɛ. Ku la rɛk indiɛn ka nɛn rɛk North Sudan. Cɛn dee la rɔ Port Sudan dɔ jɛn kan mun wä thi̱n. Cu rɛk diaal tekɛ Sudan in diaal, Madina diaal kɔn, Meden, Nisin, Naari, Ŋuunä, Khartoum, Damazina, wi̱n ëth kualɛ kui̱c. Kä piɛth thi̱n la gat mi tɔt. Kɛ ŋu kan kulɛ ŋa̱c culture jalap ŋa̱r kɛ gaat kiɛn run. Kɛ nyɔk mëë cä ben compare kɛ ro̱l bunyɛ cä ben gɔ̱a̱r thi̱n. Mëë cä gua̱a̱ bɛr bi naŋ thi̱n kɛ gɔ̱a̱r ɛ thibi kä gɛɛ policy diɛn. So cɛɛtkɛ. Ma leny bä bänyɛ kɛ politic, kɛ bäny politic de tëë mɛn cal mɛr mɛr la duɔl lɛl kɛ mɛr ca gɔr bä mal pɛl. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ ro̱l yɛn kɛ mal ɛ gua̱a̱ bɛr. Jalap tɛmɛ democracy wee ɔ dee thuɔk lat ci jɛ ro̱l yɛn ɔ bɛ mal gɔaa kui̱ ci bi kɔn gɔaa ni South Sudan kä ji̱. Ideology de cuanɛ no̱o̱ŋ kä nyiŋ nuɔɔrä kä ɛ nyɔk bä ji̱ raan cu pɛl lɛl i̱ pɛl lu ba ɣöö kun a lɛ ɣam. I̱ kä lät ti nyuɔn nyuɔn lät differences no̱o̱ŋ na i̱ kɔn ci ŋak kä kɔn ci ŋak so cu no̱o̱ŋ kä public things. So guam mɛ kua gaŋ ni public interest kɔn nuɔɔrä ala nuɔɔr interest. Ca gaŋ ni kɛn di nyuɔn nyuɔn tɔ kɔn ji̱ gɔal ŋak. So mi lät kɛ lem rɔɔdu WhatsApp du bi wä lat yɛn nɛ kun thɔŋ mi thil ram bi wä kɛ duŋdun bi yɛn dɛɛkdun lɛ yɔ mi na mi ca yɔ yɔɛ ci mi yɔ na wanɛ te göl kä nuɔɔrä ku jal kɛ jal bi wä jal kɛ jal. So ji̱ ram lam nɛ ruac kä bi kɔmɔ ni bi guic tin läti mi gɔw kɛ mi tëë nɛy ti gɔw ti jiök yi mɛ läti mɛ thuɔ̱k bi kulɛ wee wä nhiam. Cu rɔ kuk na läti mi jiɛɛk mi kɔmɔ ni cikɛ jiɛɛk piny duŋ wanɛ wi̱i̱k mi rɛt ni piny. So ji̱ ram mi tëëdi ŋiɛth dhom dee cɔl mal mɛ mëë ku ka̱ny ni ka̱ny i̱ kiɛɛk na i̱ jiök na i̱ liŋ yɛn i̱di ji̱n puɔ̱ny ni ŋiɛth dhom mal. Ma jɛn thil mal ŋi̱th kä kööm mi bi raan pɛl pɛl ɣöö lɛl ben da̱a̱ŋ na cɔt kɛ nɛ te na ji̱ rik mi di̱i̱t mi ram mi dee guic ɛn ɣöö tëë kɛ ŋi̱th mi gɔaa psychological ɛ fɛr fɛk ɛ puc cɛ psychiatric go̱r. So cu ja̱ bi na bɛ bɛc. Dee gɔaa duŋ dee te liɛŋ mi gɔaa ko yɛn ɛ especially dee yɛn te liɛŋ bä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin ci rɔ rialikä ko däk yun ti everywhere. Wä kä nuɔ̱ɔ̱r ŋuan kɔn diaal. So cuanɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ jɛ nɔmɔ ŋi̱i̱c mi jiääk. Pal ni jɛ. Ci jɛn bi ruëëc kɛ ɣöö ji̱ raan ci ŋak kä ci ŋak. So mi kɛn ni dit community kädun, lät ni mi gɔaa kui̱ community kädun, you are free. But cu unity Nuäärä, cu go̱r ɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi la̱t mi division, mi bi na kulɛ rual kɛ social media, bi na rɔ kulɛ da̱a̱k. Cu ɣɔn ɛn ɛmɔ mi jiääk. So mi jɛn mɛn ila rɛy tëëkädu bi ŋa̱c ɛn ɣöö tëkdu go̱r ɣöö bi jiäk. Kä mi wec, mi cɛ i̱ guiy la ti̱i̱ nɔnɔ. So bi nɛy ti ŋuan bi ɛ gak i̱ ba i̱ lo̱k, bi jiääk. So can gaŋ ni interest wec. Cuan lɛ ni individual interest. Kä public things. Individual interest, ɛ jɛn mɛn ku kɔl yar kɔn Nuäärɛ at that time. Ku ram a tekɛ interest kä ɣän mi ca moc kɛ yio̱w, mi ca gaat kä naŋ duel gɔ̱rä, so ta̱a̱ ŋuɔ̱n Nuäärɛ kä nakä, bɛ jiɛɛn bä kä ja̱ŋ. Kä duŋ ku kɛn lɛl public interest. Dee kɛn lar South Sudan thil dör kɛn mi dee wä ciac raar thi̱n kua dör kua lɛ näk, kä te dör kɔ̱kiɛn gɔw wä. So ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä constitution ka̱n a lar. Ba dhil anäthi ni kɛn a ba lat lɔcdiɛn bikɛ ben kɛ mal bikɛ nyuur. Kä mi cɛ jiɛn ɣöö ca lo̱k kumɛ dee a cu ŋa̱c bä interest nɛn kä gaŋ kɛ ɣän part of them. So ci dee nhɔk ni kuän kä ɣöö lɛl ŋa̱t nɛy di nhɔk kuän kɛ kɛn nɛy di tekɛ individual interest. Kɛ ɣöö mi a raan moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kɛ jɛ cɛ thuɔ̱k cɛ rɔ cɛ diɛɛr ɛ kui̱ nɛy di kɔ̱kiɛn. So kɛn nɛy di ku kɔl ɛ yar ɛ walɛ. Cua ja go̱o̱rɛ bi wi̱cdun dee pɛl kä social media la ba yɛ nɛn. So cɛ bi gɔaa. Bɛ yar yɛr mi jiääk. Inɔ ala guamɛ social media mɛ kua dominate Nuäär diaal ɔ gaŋ kɛ ni ɣöö ɛ na ci ben nɛy ti jäl te ja̱a̱ŋ lɔcdiɛn, te ja̱a̱ŋ lɔcdiɛn kɛn kui̱ ŋɔaani mɛ däk kɛn unity Nuäärɛ kä cia bɛ ba dhil gaŋ kɛ ruac. Ba ka muɔ riɛt mi te raan kɛ ŋa̱t bɛ wi̱i̱ a cɛr a thin gɔaa riɛt lat jiɛk riɛt gɔw ki jiɛk. Kä ba dhil gaŋ ruac. Kɛ ɣöö cleaner cɛ mɛn cä la̱r yɛ mi la kundhurö bä bi cieŋ yiɛc bi kundhurö ben kɛ tɔk bɛ tɔ̱ɔ̱c gua̱a̱n ci yiɛc. So dee ŋa̱ bi näk kundhurö mi thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ naŋ yɛ thi̱n bi ɣä yian piny thi̱n. Kɛ ɣöö di buuni kɛ la̱k duɔɔrkä. Kɛ jɛn cɛɛt kɛ nɛy tɔ̱ tin däk unity. Ci rɛ kɔn dhuɔɔr i̱ dal jiɛ tuaak. Kɛ ɣöö ba wee yac kɛ duɔɔr bi Nuäär wee mɛt kɛ bikɛ wä ben. Yɔ bikɛ ku la wee unity Nuäär ba luaŋ nɛy. Lo unity dee kɛn a luaŋ ni mi lat kɛ nɛy wee lɔc nath. Naakɛ na miɛn kä mɛ li̱ŋ na mi la lat ni run lat na ruac kä lɛl na rɔ kɔn kɛ kɔn Nuäärɛ kɛl pal ni dɛɛk ni tɔ̱tɔ̱ ni dɛɛk ni tekɛ thi̱n pa̱ny te ram mɛ gua̱a̱t, te ram mɛ gua̱a̱t. But nɛ mɛ lɛt kɔn mɛ ciɛ kamdan rɔ, kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ can rɔ kɛp la Nuäärɛ bi ja̱a̱ŋ cuɔ̱ŋ la ja̱a̱ŋ. So banɛ kɛ guic kɛ waŋ kɛ. Daa mi jiɛɛk ɛnɔ mi dee na bä dee na dee kulɛ ben guɛl kɛ ti nyɛn nyuɔn thil ɣɔn. Ɛ nɛy ti wuni ɛ cit lamɛ. Ci gɔaa ni mɛn gaar. Cu ji̱n wun mi ŋuɛt mi dee na dee kua bi̱i̱ kɛ jɛn ɛmɔ ku lanɛ lat ɛ ci poc. Ku mɛn ku lat mi bi ku lat na ku la ŋu bi lat ni ɣöö dɛɛk ni na ji̱ social media kɛn ɣöö yɛri tin gɔw tin kua Nuäärɛ luäk. Ɛŋu nhök ɣöö dee Nuäärɛ thuk ɛ näk bi ŋu lɔ lɛl. Bɛ kɛn ca yɛn näk kɔɔr yɛn mi wec na ɣöö thuk. Kä jɛn kualɛ gaŋ. Di na ben guɛny i̱ bia liɛŋ ni duundɛ ku dɛɛŋ ti nyɔn nyɔɔn ŋɔ̱ɔ̱ŋ na ji̱ ŋa̱t kä ci puɔ̱c. So ji̱n cu gɔr ni wä bi na wä kä district ti ci bi gɔw. Ɛn lueek ni ji̱ ko yɛn ji̱n yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔ̱ pal ni ji̱. So duŋ Gatwec Kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r ëë caŋ ëë ca luäk Gatwec Kaŋ cɛ jɔɔc bä cɛ gul wut mi cɛ tɛɛ cɛ pɛl cɛ nɛy tëë kɔn ëë kui̱ lɛ ɣɔam cɛ kɛ leny kɛ pɛl kɛ cɛ nyuur cɛ luäk ëë tëë di̱t ëë a la puɔ̱nydɛ cɛ kɛ liŋ cɛ biɛt. Cɛ rɔɔdɛ pal piny tɛɛ kuɔ gaŋ ni ɣöö ciekdɛ i̱ däk. Kɛ ci na wä kac thi̱n tämɛ ciekdɛ da̱kä. Nɛy tëë ɣɔmɛ. So mi ti kɛ tëk jealousy kɛ ko nyir na raan ci temi gɔaa. Kä dɛɛk na ji̱ ram mɔ ji̱n cɛytan. Cɛytan di̱i̱t ɛn thilɛ mi päär kɛ ji̱. Ko ŋu däk na nɛy di kuɛn i̱ thuɔ̱k. Ɛŋu nyir kä mɔ nyal go̱o̱ri jɛ mëëdan cu i̱ ku lo̱k. So ci kɔn wä mëëdan ba Gatwec Kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r dak kɛnɛ ciek mɔ. Jiök ni ɛ ji̱n Gatwec ɛ la nɛ mɛ cɛ gɔaa kɛ Nuäär culture. Kä cɛ gɔaa ni wä dee man kɔn wä dee ben expose kä social media. So mi jɔɔc ɛ lät kɛn nɛ mɔ dee kɛn dhil lat la kam, dee raan a lät la kam dee kɛ raan. Ci raan dee naŋ thi̱n ɛ bɛ mɛ post ni wä ɛ mi gɔaa ɛ ba lat. Ɛ bɛ ku lat kɛ lat dee dan. So cɛ gɔaa unacceptable. Duundɛ ɣöö jɛn ɛ individual interest. Kä mɛn cä ruac kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ mëë cɛn lar in yɛn mɛn lɛt yɛn duerä. So ɣöö thilɛ mi yɛrɛ kä unity dan. Kɛ ɣöö mɛn mɛ wä kuɛɛni ci kɛn wä kuɛɛni ɣöö bɛ raan kuɛɛni cɛ bi tekɛ unity Nuäärä. Gul kɛn organize ni Nuäärä kɛ ɣöö lɛt kɛn i̱ ɣöö cɛn bi lɛ wä kɛ juɔ̱rä dɔ̱diɛn bä ku kuɛɛn kɛ Nuäär mi cɛ ran. Thilɛ mi yɛrɛ kä unity. So dee ku lar ɣöö kɛ kä culture bɛ bɛc kä gaatkun, especially gaŋ kɔn gaatkiɛn kä nɛy ti la kuɛn gua̱a̱ mi kɛ mi wä gat wee nɛn ci kuɛn kɛ ri̱cdu. Mi gat mi wut so bi distress bɛ jiɛɛk mɛ gɔ̱a̱r lät cɛ bi gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r kɛ ba cɛr kɛ guic man kä social media kuäth ɛ nɛy ti ri̱cnikɛ kä ca kuɛn kä lat kɛ kuɛn kä social media ŋut tɔ̱tɔ̱ bikɛ ram ɛn kulɛ car ɛn kulɛ a gatdɛ bi ŋiɛth bɛ jiɛɛk ki nyaatdɛ. So cɛ mɛn gɔaa dee ku lat ɛn dee lat educationally cɛ bi luäŋ kɛ lätni. Bɛ jɔɔc bi ŋiɛth ɛ jiɛɛk ɛ jɛn nɔmɔ gaŋ kä mɔ. Kä ɣöö dee raan wä dee wä go̱o̱r ram mi ci cuɔl kä ɣöö ba cuɔ̱ŋ a jɛn ɣöö ci cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee te raan mi dee yɛn nyuur kɛɛl a gaat kä ram ci cuɔl mi ca wä bi lɛ kuɛth kɛ jɛ. Cäŋ lɛl yɛn tekɛ social media la yɛn but raw. So ram mi ri̱cdu kä ɣöö dɔ̱k ri̱c cuaadu thilɛ mi bi gaat ku lɛ yar thi̱n. Cɛ nɛ mɛn tɛɛ mi maar ben maar tëë thi̱n kä dɔ̱c thilɛ gua̱a̱r mi cɛ wä ben kɛ ram mi ri̱c gua̱a̱r mi tekɛ kɛɛl ta̱a̱ ŋuɔ̱k jɛ. Cɛ dee a lar nɛ mal i̱ ta̱a̱ dee lar gua̱a̱r kɛ ɣöö thilɛ mi yɛrɛ kä ɛ mɛɛdɛ. Kä ri̱c gua̱a̱r dee kulɛ jiɛn ram ri̱c dee jɛn dee lo̱k cɛ dee nyuur cäŋ. Kɛ dee kulɛ wä jiön nɛ mɛ guur kä ram mɛ ram mɛ maar mi ca jiö guur dee jiö dee lar yes ɛ gua̱a̱r. Kɛ ku replace ni gua̱a̱r gua̱a̱r dee cɔl ɛ gua̱a̱r ram ri̱c dee bä cɔl mi ca jiö nɛ mɛ guur bä lar ŋa. So jiɛn kual lar nɛ mɔ kä rɔaar ɛ lɛl but thilɛ mi yɛr kɛn kä ŋa̱t kä unity kä gec dee jɛ. Kɛn mɛn in kuɛn kä ŋa̱t kɛn ŋuɛn tin kuɛn mɛn in di. Thilɛ mi yɛr kɛn kä unity nuɔɔrä. Kɛ lat kɛn interest diɛn kä ŋuɛn go̱o̱r kɛn yio̱w man di̱n go̱o̱r kɛn nɛy dee maar kui̱ kɛn ɛ gua̱l ci ni ŋuɛn. So ci mi dee division mi nööŋ walɛ dee ku te thi̱n dee ku te ram kɛl mi ku ŋɔn a ŋɔŋ ri̱i̱r ri̱i̱r kɛ jɛ social media mi ci bit ku unity nuɔɔrä lɛ yar go̱o̱r ɣöö bi naar moc kɛ bun ba bi naar kulɛ gua̱c. So lueek rɔɔd. Lueek rɔɔdu ci kɔn lueek cɛɛŋ i̱. Lueek rɔɔdu. Ci wä go̱r ni wä bɛ te mi bi guac kɛ ji̱ lɔŋ kɛ naath. So social media mɛ ca thɛɛr ram mi ca rial kɛ bi naath ben ŋɔ̱ŋ kɛ ti jiɛk thi̱n. So bi lɛt la lɛt ni mi gɔaa mi dee nuɔɔr luäk. Cɛŋ kɛl i̱ kɔn nyuur la ci kɔn mɛ te nhiamdan i̱ kɔn luäŋ ya ku ram wec ruac kɛ dhɔriɛn pɛl nɛy te nɛy nɛ mi go̱o̱r i̱ kɛ thɛɛr ram bi thɛɛr mi lɛl jiɛk ku ram nyuur gua̱a̱r bi nyuur kɛ thil mi lɛl kɔn näk but ta̱a̱ mɛ. Ɛ ta̱a̱ mi jiɛk. Ɛ ta̱a̱ mi jiɛk guic kɔn ɛ tɛɛ rol cɛ te däk ti ŋuan. Nakä na rɛy nhial nhial nakä na dic piny kä ci nyɔc ben thi̱n. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal nööŋ cɛ tɛn kä bi kɔn kulɛ cuuc. So cikɛ te den lat ni kɛn ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n tɔ kɔn ɛ la ŋuɛn. Den lat ni duɔɔp in dee mat kɛ kɔn kɛ ɣöö mat dan ɣöö ci kɔn mat kɛɛl lat kɔn kɛɛl. So jɛn bi kula bi kɔn kul luäk ɔ banɛ nɛmɛ banɛ kul luäŋ kä bi Kuoth bɛ kɔn kul luäk kɛ ɣöö kɔn jɔw kɛɛl. Kuoth dee ga̱a̱rɛ kɛ ɣöö dee kul luäŋ nuäär in te rɛy mi kua dee luäŋ nuäär in te raar. Kä kɛn the same nuäär näk rɔ rɔ. So nɔmɔ jɛn mɛn la mɛn dee kɔn bak thi̱n kɔn nɛy ti ci rɔ jek kɔn politician kɔn jɛn nɔmɔ dee kɔn lat. Kɔn nɛy ku grow la politician ji̱ social media. Mɛ dɔ̱diɛn ji̱n mi ci jal ci wä wec dɔ̱diɛn ci ji̱n international person. So kɛn background tɔ̱tɔ̱ mi nööŋ kɛ kɔɔr wee ji̱n ɣaal. Thilɛ rɛk iliŋ. Mi ŋot nööŋ background nyɔn nyuɔn kɔɔru kɔn ci ŋak kɔn ji̱ gal ŋak kä te nɛɛni. So thilɛ mi iliŋ rɛk. Simple mɛn ci liŋ ɣöö dee bi gal lath point kɛn ɣöö dee ti kɔ̱kiɛn machine dee kɛ operate. But kɛn liɛŋ kä rɛk exactly life ɛn te rɛk. Lot ni ŋɔ. Kä riɛt jalab dan la wee mɛ la wa i̱ ŋa̱t i̱ kɛl i̱ bamba wee jamal mashi. So ca dee la̱r i̱ cɔt kɛ nɛ dee i̱ kɔn ŋa̱c i̱ gɔaan wee ci ji̱n i̱ yɔ̱ŋ. Dee i̱ gɔr i̱ pal wee lat i̱ ruaacniku. Köö dee te gua̱a̱r dee wä la̱r thi̱n, yes, mi ca guic ɛn ɣöö ci ruac na liŋ. Dee wä päl, dee ignore. But not at that time. 'Cause at that time there is many people that believe you in what you said. So kä nɛy tɔ̱ bikɛ bath, bikɛ division lat bi naar divide into two different large group. Bi social media bi jiɛk. Kä nɔmɔ unacceptable cɛ gɔaa. Lueek ni ji̱ köö ji̱ nuɔɔr kä ji̱ nuɔɔr mi raan ji̱ kɛny. So cu lɛl, cu kuɔk thi̱n. Bi duɔɔr kɔa gɔɔr mi muny muny bi la kä social media bi ba nɛ mɛ nɛn bi mɛn dɔ̱diɛn nyɔk lɛth kɔɔr. So lueek rɔɔdu. Ciɛ gɔw jiɛk. Jiɛk lueek rɔɔdu moc rɔ kɛ ŋa̱t du mi dɔ̱diɛn mi lat i̱ lɛr rɔ moc tɔp piny wut ikɔŋ. Mi ci dhal ci guic ci yun ti nuɔɔri ci ben luaŋ alani ci ŋɔaŋ nyuur dhɔru. Ki ŋa̱r kɛ la comedian. Cu na moc kɛ ti bi na distress ti no̱o̱ŋ division. Ɛn kɛ duɔɔr mi cɛ i̱ dhal cia yɛr ni la pɛl nɛy ti ŋot thi̱n bi kɛn lɔ kuɔk thi̱n. Bi kɛn lɔ lɛ dɔ̱dɛ lɔ gɔaa kɛ run bä dɛ ji̱ benefit. So ci dee go̱r ɣöö mɛ cɛ dhal ɔ cɛn luäŋ a kɔm moc kɛ mi bi luäŋ ci ŋuɔ̱t jiɛk ruac jiɛk. So dee lar in ɛmɔ. Kä nɛmɛ jɛn my last warning to you. Cɛŋ i̱ ci kɔn jiök wurɛ bä ciöt ɛ ka̱m raar. So ci yun bä raar kɛ video mi nyuɔth ɛ go̱o̱r ɛ bi ciöt ɛ bä raar. So this is my last warning to you, my friend. Ba ciöt ɛ dhil ka̱m raar ba la̱t ma. Kä ŋa̱c ji̱ bä. Nɔmɔ dee lar kɔn. So mɛn dɔ̱diɛn ɛn cä gaak ɛlɔ̱ŋ gaar kä mɛn gaakä, ba apologize kä yɛn nɛy ti my viewers. So mɛn gaakä ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ɛn guiɛ jɛ mɛ lät kɔn mɛ wuni gɔaa ni jɛn. Kɔn ɣöö lät kɔn i̱ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kä ti gua̱a̱k kɛl. Banɛ nyuur kɛɛl kɛɛl, banɛ ko̱ran, banɛ guic kɛɛl. Diɛw jɛ cɛ dee mɛn mi jiɛɛk. Ci mëëdan ëë kua kun li̱w kɛ naan ji̱ Nathɛr kɛn Ulaŋ kua näk ku mac wut biɛt kɛn do̱ŋ cök. Guic yɛn ɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Ɛ? Cɛ gɔaa kä mi ɛ ram mi dɔ̱diɛn mi läni individual interest. Thaak ŋu thi̱n dee biɛt biɛt kä thilɛ wec ram mi a ji̱ kɛ näk. Ji̱ mac wut ka nyuur mɛn tɛɛt nyuur kɛ. But cɛn ɛ nhɔk ko̱o̱k ɛ nɛy ti kɛ kɛn kɛl. Mi naakä kɛ nuɔɔrä. Kä specifically kɛ ji̱ käny, kɛn ji̱ käny. So dee jɔɔc ca näk. Ɛ jiɛn i̱ kuɔn la ruac in guam. Mëë lan ɛ gak. Kä lat ruac in ti ŋuan. Kä ruac in kɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ ti tɔt. Ti ɛ nɛy ti ŋäcä kɛ county dee tɔ̱tɔ̱. Ti dee jɔɔc ɛ mɛth ɛ wä lɔc nath mɛn mɛ dee duɔɔr tuɔɔk mi dɔ̱diɛn mi di̱i̱t. Kä dee te nɛy ti tɔt ti ŋuɛn tëëkä ti dee rɔ matä ti dee ruac kä social media kä dee ruac wi̱c ti dee use mobilize so dee jɔɔc dee naar luäk. Kɛ ci naar dee pal ɣöö kua naar näk ɛ ja̱a̱ŋ leley ni kua ŋak la nak kä bi ŋak ti bit kɛ ci ti thi̱n ruun ya ŋak ma thuk näk bi naar kulɛ ben kä ji̱. Nɔmɔ lat mi dee lät ni ɣän nɛy ti dɔaar cikɛ nɛy ti pɛl dee nhɔk ɣöö ba lat inɔnɔ. Dee dhil a go̱o̱r ɣän ɣöö mi cikɛ ku tek ɣöö näk kɛn a kä ku kɔn näk at one mi tiam kɛn kɔn. Kä mi ca lat nɔ mëëdan ci mëëdan i̱ ko̱r ku rom ŋä Nathɛr mi cɛ dap nyɔk kä lo̱ŋ cu kɛn ɛ mac wut. So ja̱a̱ŋ dee ŋot ɛn gua̱a̱ kä Upper Nile. Ci kɛn dee ŋot thi̱n. Kä mëë a pal ga̱a̱c jiɔl ɣän cɛ kɛn ben cuuc cɛ kɛ ben däk kɛ tuŋ kɛl. Mɛ cɛ ŋɔaŋ ci duŋdiɛn wä burɛ biɛ ci na biɛ ci thil cɛ kɛ tiam kɛ ci na ŋuan. Ɛn tɛ ci ko̱r ŋot thi̱n kä ŋa̱t kɛn ji̱ Pan Gak nyɔk tiam te nɛy ti kɔ̱kiɛn ni nyuur. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn ku kɔn lɛ jar tin ku kɔn lɛ go̱r ɛn ɣöö dee lat. Cɛ dee gɔaa ɛn ɣöö dee raan la bi ram mi guic kɛn wen mi lɛt mi gɔaa mi lɛt ci lɛt i̱ yun ti gulɛ pɛl ɛna. Mi jiɛk ku la lɛɛlɛ i̱ yɔ ca wä guic ni mɛ pal jɛ wä bɛ mɛ dɔ̱diɛn nyɔk lɛt kɔ la lɛɛl ni la jɛ la lat ɛ kɛ jɛ burɛ ni thi̱n. So dee raan dhil jiök cu nhiam nath kön ɛmɛ nhiam nath mi ruac nɛ diaal thi̱n cu moc ti jiäk cu ti jiäk nööŋ thi̱n. Wa thaak ni ku länh kɛ dhɔr gua̱a̱r gölkä cu ka nööŋ ji̱ nath. Kɛn ti lät tɔ. Kɛ bikɛ na ben ŋaak kä mɛ latkɛ. Ciɛ te video mɛ dɔ̱ dee lan mɛ dɔ̱diɛn kɛ jɛ tämɛ ca dɔmɛ ni dee jɛ nɔmɔ kɛ cɛ ŋɔŋ ɛlɔŋ ni thiaŋ. La wa yal kɛ pecɛ ba nɛn ra cɛ mɛ mɛ gɔ̱r cɛ mɛ dɔ̱ŋ gɔ̱r kɔ yɛn mɛ gɔ̱r te yɔ mi ji̱n ciɛ comment ti jiɛk mi cɛ ku ciɛ I don't know. Wee mi ree bɛ ni kɛ ram mi tëëdi ram mɔ. Kɛ comment la ka ciɛ bi mɛn te ti lat bi kulɛ guic mi gɔaa mi nhɔk jɛ na bi kulɛ wee mi ku progress. So nɔmɔ jɛn a gak ɛ. Inɔ cɛ gɔaa, cɛ gɔaa kɔn nuɔɔrä. So banɛ rɔ dan dhil luäk ba raan luäk ca raan bia pal mi jiɛɛk mi lät cɛ nɛy tin ci comment kä nyiŋ kä cɛ kɛ nhɔk ɛlɔŋ. Nɛy tin lät ɛ thuɔk ti nɛy la wä mi ku support ni jɛ nɛy tɔ bä ŋäc kɛn ɛmɛ lät ɛ mi jiɛɛk but go̱o̱n ɛ ɣam jɛ bɛ cu pɛn mac bɛ ba cu lo̱k cɛŋ kɛl bɛ cu pɛn ba wee lat duɔr ba gɔl ɛ ca riɛt ɛ bi ri. Kä nɛy tɔ̱ ti yɛn kɛ duer gɔaa ni raan bi lar mɛn ci lo̱k bi lat kä comment bi jiön ɛmɛ jɛ cɛ dee tɛn kɛn ci guiy lɛl bi yɛl nhial ci comment bi lat bɛ wä. Mi guiy jɛ ci jɛn ta̱a̱ mi dee lueekä kɛn ram mi ci ŋa̱c mi ci thiet ɛn ɣöö mi wi̱i̱ lueekä bɛ wä mi rɛɛ bɛ ni jɛ bi cu pal bi cua ci jɛn duun nhiam. Kɛ cɛ luäk cɛ bi liŋ. So kä bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö dee nɛy ti kɛn ni ŋa̱c dɔ̱r dee ɛ gaak. But one by one mi ca ŋa̱c ni ɣöö lät ni ɛ la lat ba cu ŋa̱c ni ɣöö ram mi cɛ ci nɔmɔ ɛ jek ni ɣöö bɛ lat ni ɛ la lat ba cu pal. Ma bi dɔ̱ŋ jɛn rɔ bɛ duɔ̱n kual lät bɛ ku guic jɛn kä rɔ kä bɛ comment thi̱n kä rɔaadɛ. Kɛ nɛy tin tɔt nhɔk ɣöö dee na tekɛ kä ŋa̱t kä unity diɛɛw jɛ ɛn ta̱mɛ mɛ canɛ kä cuuc jɛ ɛn ca bi lat ni ɛ na ŋɛc ram mi jɛ lɔcdɛ ɛn ta̱mɛ kua com ni na kä ɣöö canɛ la lät kɛ ɣöö ca bɛc di jɛ kɛ kɔn diaal. Ti Western world jɛ kɛ bɛcdɛ ti kä Libya cɛn dee ku lar jɛn ji̱ ram mi ti ji̱ kä mɛn di̱i̱t. Nɛy diaal tekɛ North Africa, Libya, Morocco, Algeria, Tunisia, nɛy tekɛ Egypt. So tekɛ ɛn gua̱a̱m ni kɛ ɣöö ci na te riɛk. Kä jɛn disorganization jɛn ku te unity ni di̱t especially kä Egypt tekɛ unity kɛ Nuɔɔr. Ci rɔ moc unity dɔɔr ŋuɔ mi lɛt kɛn president ni di̱t ti luäk kɛ rɔ kɛ. So mani Libya mi ci wä cäŋ na jɛk thi̱n dee kɛn thilɛ kɛ unity thi̱n dee rɔ moc unity kɛn tɛ kɛ unity. Ɛ jɛn ku kɛn raan ram kɛl mi ci te riɛk ɔ ci kɛn a päl i̱ raan ci ŋak ba kɛp ba lat kä social media gat cakɛ te ŋak bi te nɛɛni. Ci dho̱l i̱ caŋ i̱ lat kɛ ci rɛ mi dho̱l an kɔn ji̱ kɛny kä wee lat dhɔl bɛ tiɛɛw ji̱ kɛny i̱ kui̱ nöŋ dho̱l i̱ jɛn näk rɔ thok yiëër. Inɔ dɔ̱ ca bi luäk. Ci cie manɛ ben ŋa̱c kɛn kɛn i̱ tɔ̱ kä lɔc thilɛ telephone mi dee ŋa̱c. But köök na nuɔ̱ɔ̱r kɛl ca nööŋ jɛn yun tëë nɔ. Cia randun pal ya cia ŋu bi lɛl. So mi tëë nɛy ti kui̱ disorganize dee kɛ dhil luäk. Ca dee pal ɛ ɣöö ku te social media yɛr kɛn ŋa̱t yɛr kɛn yɛr kɛn ŋiɛn na lo̱k kɛn ɣöö lat kɛ thuɔ̱k. I̱ pɛl ku kɛn a lɔ ɣam kä yɛr kɛn yun ti. Daa pɛl nɔmɔ ci pɛl ŋa̱t kä ci pɛl wän mɛn kula bä kä ji̱ cɛŋ kɛl bä ben yar bä ben yar ji̱ ku yun ti ndee kulɛ protect ku ilɛ yar i̱ pɛl. Kä wisdom kä mi Kuoth ji̱ la muc nɛy ni pɛl in te dak. Mɛ ku kɔr a yam thin ɔ pɛl ɛ pɛl nɛy ni pɛl dak ku ram pɛl ram guic mɛn bi tuɔɔk nhiam. Bɛ kulɛ muc kɛ dup ti bɛ gaŋ cɛŋ wëë tuɔɔk bä nɛmɛ ni bɛ a flight. Cu ram wee mi lät ti jiäk ti wee mi däk ɛ la wa mi cuɔc jɛ mɛ bä pen yiër ci pɛl. Ram mi wɛn wɛn bä mi yiër na ci pɛl kɛ ɣöö däkdu kɛ na kam ni nath yiër na yiër na run mɛ ji̱n bä bi jiääk kɛ na kɛɛl kɛ ɣöö bi yun ti bɛ yi thil ba kɔn ciɛ mɛ nak kɔn ɛn tam. Ɛ jɛn pɛl ëë dan ëë la̱t kɛ nɛy tëë nhiam. Lät kɛn mëë dan i̱ gör ni kuäär bɛ te duɔ̱ɔ̱p mi kun a lɛ mar ɛ Salva Kiir la ram a cuɔth cuɔth bi ŋak ɛ gɔny i̱ gör ɣöö ba ɣä nööŋ i̱ ji̱. Mɛ mi ja̱ŋ yu pɛn ji̱ din a ŋäc nɛy di nhɔk kuäär i̱ gör kɛn yio̱w a yu dak cua yu dak ci ba kam ni ɛ kuäär. Tämɛ kɛn ben jɔɔc a yu ben pen kuäär tëë kua̱r ɛ dak ɛmɛ a ŋäc i̱ dak ɔ ci kɛ rɔ bi liŋ a yu kɛn ca yu woc kɛn diaal guäth kuäär a ɣä lam ɛ kuäär nyuɔ̱n nyuɔ̱n thil luɔ̱ɔ̱n. Ci pɛl ɛ baŋ pa pɛl ɛ lät kɛn kɛ jɛn pɛl wän wän kɛ kui̱c kɛn mɛn bi wä tuɔɔk cieŋ kɛl i̱ can ɔ ku daak ku ram a cuɔth cuɔth ɛ wëë kuäär gör. Ɛŋu bi wä tuɔɔk? Mëë dan wi̱i̱ ten tëë la kɛn naŋ ni ram kɛl ci ca ji̱ ɣa ŋak lɛ liɛ ka̱n ket mɛ i̱ cɛŋ kɛl wi̱i̱ a ilɛ woc kɛ kuäär la gua̱a̱l ba ŋak la thi̱n. Mɛn tɛɛ dee ŋu lat kɛn kɛl ca dee lat jiɛk ɛn lat jiɛk ku kɛn ci mɛn kɛ jup kam ni ja̱a̱ni. Köök nɛy ti ŋuan bä te dee ko̱r ŋuɔk bä bi na dual. Kɛn tɛɛ kuɛ a kamdiɛn kɛɛk na rik thil luɔt pɛl ɛn baŋ. Jɛn kual a riɛt ni raan ɣä wä näk nɛɛkun ba i̱ kul ben. Moc yio̱w bi security di kulɛ bua bi wä kä ɣä threaten. Yɔ ji̱n wi̱i̱ thiac kui̱ mi gaat kɔak Jubɛ ba lɔ kɛp. Nɔmɔ dee cɔl ɛ pɛl. So canɛ rɔ dan luäk thi̱n kä yɛn nɛy tin lɛl ŋa̱t cua ala kɔn nɛy ti ci jiäk kɛn ɣöö bi nɛy unity bi nɛy lat nɛy yiɛc piny gaar pal nɛy cua bä gua̱a̱c cɛ nɛy yiɛc bialɛ ben moc kɛ tuak jalɛ gëëk. Ɛ nɛy yiɛc ɛ nɛy wä gua̱a̱c cɛ nɛy luaŋ thi̱n nɛy rɔ luaŋ thi̱n. Cua wi̱cda cua moc kɛ virus. So nɛy lɛ lat ɛmɛ kɛ lat ɛmɛ ca bi dhil päl kɛ yɛ mɛn bä lar yɛ special ɛn cɛn ɛ päl kɛ lat kɛ yɛ. Bi kɔn dhil ɛ rɔm cɛ mɛ rɔm kɔn. Ɛn ca yun ti nuɔri ca wä päl bi na tini thi̱n nɔmɛ mɛ dɔ̱ɔ̱dɛ Kuoth rial kä mɔ. So ram bi nɛy ti bi Kuoth cu rial ɛ tamdiɛn kä ruackɛ so bikɛ wä te puɔth ci ma wä go̱o̱r ni benefit bä wiaa kuɛɛr cɛ kɛl bi nɔmɔ wä te ni. Ji̱n ti gua̱a̱r mi ti thi̱n jiɛ kuɛn mɛn cam mi bat bi wä te kɛk kä wä nɛy ti mëëdan kɛ nɛy ti la ruac bum kä wä dee na tekɛ unity. Ma mëë unity bin pɛn thi̱n nɔmɔ kɛk mi gɔaa. Dee lat yɛn nɔmɔ kɔn nuɔri diaal kä ŋuan kɛ kɔn kɛɛl. Thokdan kɛɛl nyin kɔn diaal kɛɛl. Biɛl lan kɛɛl yɛn kuan nɛ kɔn kɛɛl. So canɛ go̱r ni wä ban la ni unity dan banɛ develop. Banɛ progress wä nhiam. Mɛn dɔ̱diɛn dee lar yɛ la kumɛ Salva Kiir Mayardit so go̱r ɛ guic mi gɔaa kä kɔn ban te guic. Ban te guic. Kun tamɛ jɔy Salva ci mëë ca ŋa̱c kä cɛ lat bi dee pan kä ya ŋa̱c kä program ni ŋuan ci ti ŋuan i̱ bɛ raar peny ni ŋuan mɛni kɛn ji̱ ŋa̱t ji̱ kum i̱ gɔ̱a̱r pa̱nykiɛn. So i̱ jɔy ni wä kum cɛ dhiay la go̱o̱r wä bi dhiay la baŋ. Ɛn kä dhiay dee la baŋ mɔ ci kɛn wä päl baŋ bikɛ na tin official ti ku kɔn la jiök yɛn wuni ja̱a̱ŋ ni bi ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ yɛn näk cɛn kɛ bi riɛkdiɛn bi ben ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ guänh ti̱ti̱. So banɛ guic ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛɛni kɔn tin te kä thi̱ji̱n. Kä banɛ ruac ɛ bum kɛ kui̱diɛn. Ɛn köö ruac ɛmɛ cuanɛ guic dɔ̱k kui̱ di̱t. So jɔc ɛ la wi̱i̱ a translate. Any country intelligence. So bɛ wä naŋ kä Google translation dɛ bɛ kɛ wä translate ɛn ɣöö mi ci do̱r kɛl kac nhial kɛ thok dɛ la wi̱i̱ a lɛl kɛ ŋu lat kɛn ɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jaa te jiɛn ɛ köö bɛ nɛy ti bɛ kɛ gaŋ. Kɛn ɛ Kuoth kɛɛl. So bikɛ nɛy tɔ̱ gaŋ. Canɛ ruacnɛ kä palnɛ. Kä canɛ te kɛɛl ala unity very important. Kɛ cäŋ lat ni cäŋ par ni kɔn kɛn te by election lat. Kɛn ta̱a̱ guiɛ kɔn ɛn ta̱mɛ dee ram wä ciaar ciaar kɛ raan dee kɔn fail ni nhiam nath bä ca ku lɛl election kua lat. Dee kɔn fail dee kɔn thil ram kɛl. Kɛl ɛmɔ bä cäŋ canɛ ɣöö ŋa̱c ci mal kä te wanɛ go̱o̱r ɣöö banɛ organize kä ɣöö cɛŋ kɛl wa kɔn mam la̱t kɛ election. So banɛ yuɔr la yur kɔn i̱ ram kɛl ɛmɔ kä ɣöö bɛ kulɛ pa̱a̱th ram mi nuɔɔr. Banɛ cu yurä kä Western world mi tëë gua̱a̱r di yuɔr kɛ jɛ online bi yuɔr gua̱a̱r kä Ethiopia kä kɛn ni kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn luäk kɔn bä ti la citizen Ethiopia bä tin go̱o̱r ɣöö dee South Sudan gɔaa kä dee nuɔɔrä gɔw thi̱n. So bikɛ yuɔr la yuɔr ni ram kɛl ɛmɔ kä ci ma ɣöö dee kɔn. I̱ raanda kɔn cieŋ ŋak. So ɛn raan kɛɛliw mi la nuɔɔr mi bi interest dan gaŋ mi kɛn kɔn näk kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. So gɔaa. Gɔaa. Mi ca cak lɛl ni ram mi gɔaa mi dee yurä kä ba yurä kä bɛ mi dee lät kä nuɔɔr mi bɛ lat. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ban bi jɛn ku kɔn la ruac kɛ jɛn i̱ ciaŋ kɛ kui̱ yun tekɛ ɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ kɛ jɛ kɛ ji̱ tɛɛr kɛ ji̱ tɛɛr. Kɛ kɛn nɛy tin kula nɛy tin gaat man kɔn kɛn ku ji̱ tɛɛr kɛn kula ji̱ tɛɛr pa̱ny kɛn ku kɛn nööŋ ji̱ tɛɛr. Kɛn lät ca̱a̱p tin kualɛ ben nɛ kɔn. So ban rɔ gaŋ ni kɛ wä nan kɛ kɔn ci kɔn interest ni kɛn i̱ kɔn bi play ban kɛ mat kä organization kɔn ban jiɛ. Ci kɔn bi liŋ. So ta̱a̱ kɛ expectation thi̱n bä kä nɛy ti la raan bä mi jiɛɛk bi lar bi nuɔr disappoint la na guic ciɛ dɔ̱ ca jurɔ kɛn nɛy tɔ. I̱ wä yɛr mɛ gɔaa lät kɛn. So go̱o̱rɛ jɛ banɛ unity dan banɛ gaŋ bum kä ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö dup ti ŋuan go̱o̱r kɛn unity. Cäŋ ci ma ko̱r ɛmɔ mi ko̱r ku thuɔ̱k ɛ cɛ lɛ thuɔ̱k. So ni ɣöö ba election lat go̱o̱r ɣöö banɛ jal kɛ lɔc kɛɛl. Köön ta̱mɛ mɛ lät kɛn special kɛn dee ja̱a̱ŋ buɔɔr kulɛ lät ci la dia fail in ta̱mɛ la yɛ politician kɛn ɣöö pal pɛn rɛt bɛ lɛ lät kɛn. Ku kɛn organize rɔ kä ɣöö mi cɛ ku tëë nɔ banɛ ku mat kɛ nuɔɔri cɛ kɛn kɔn ɣöö ŋa̱c kɛ kɛn nɛy di ku kɔl ja̱a̱ŋ nak kɛ Salva Kiir kɛ ɣöö kɛn influence diɛn jɛn näk Salva Kiir na kɛ jɛ Kuɔl Manyaŋ kɛn ɛ wut cɔal Makuei Lueth. Ku ruac Makuei kɔn kan liŋ Kuɔl Manyaŋ liŋ kɔn ruac ni kɛ. So nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö kɛn in ta̱mɛ bikɛ ben cɛ mɛ ci kɛn ca rɔ bet na rɔ mat kɛ nuɔɔrä. Bikɛ ben kɔn bi kɛn ben wä kɔn kɛɛl ban wä Salva Kiir köö kɛn ŋa̱c tɛm Salva Kiir jiɛɛk ca lo̱w wi̱c muɔ̱ɔ̱n. So bikɛ kulɛ ben wä kɔn kɛɛl la kɛ la kua̱r nyɔk naŋ kɔn kɛ lat in naŋ kɛ Salva Kiir Mayardit la kua̱r. Bi kɔn wä nyɔk käm kɔn bikɛ kɔn nyɔk la ni jiɛɛk. So nɔmɔ dee lar yɛn wä yɛn nuɔɔr ti guam mi cäŋ bikɛ jal kɛ jäl kɛ mission diɛn gɔl gɔl. Kɛ ci bä jiɛɛdan bikɛ ben cuɔth jiɛɛdan bikɛ kɔn nyɔk dakä biak kɛ la nuthul in jäl. Kɛ jäl kɛ köö ca bi jiöŋ ɛ luɔc rɛy kɛ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ la revolution diɛn gua̱a̱r banɛ nyuur ni kɛ nyuur in yieth kɔn kɛ jɛn wen kɛ ko̱ran. So nɔmɔ jɛn dee lar yɛ mɔ kɛ jɔk ni bia te mal, bye bye.